Nos ytha, croeso cynnes i roedfa heno, croeso arbennig ato os chi'n ymweld yn ni. Mae'n hyfryd cael gweld yn gilydd ac y cyfle addoli yr arglwydd gyda'n gilydd heno. Emyr sydd yn yn arwen ni, dydd Gwener am 10:00 ac yna mae Caerdydd y mis yn mynd at waith Lydia, ond ni wedi gobeithio dangos fideo o Lydia yn sôn am ei gwaith yn Slofenia gyda myfyrwyr, ond anffodus mae'r sain ddim yn gweithio am ba bynnag reswm. Felly ni'n mynd i ddanfon hynny ar y WhatsApp i chi i wylio yn eich amser eich hun. Ond cofiwch bod Caerdydd y mis ar gyfer y mis Mai yn mynd waith Lydia. Blaen rybydd ar y 10 o Fehefin, nos Fawrth, am 7:00, mae'n gyfarfod aelodau fan hyn. Felly, yn wahanol arfer, ni wedi bod yn cyfarfod ar ddydd Sadwrn yn ddiweddar, ond y 10 o Fehefin, cwrdd aelodau fan hyn am 7:00. Ac yna Sul nesaf, mae Emyr yn yr Eglwys Efengledd yn Aberystwyth, a felly mae Derek Adams yn mynd i ddod â ni am y Sul. Cofiwch am hynny. Dyna'r coeddiadau. Neu ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti eto am y cyfle nawr i ddod wrth flaen di addoli di. O Dduw, ni'n gwybod bod hwn yn rhywbeth i wneud o wythnos i wythnos, ac yn ein ffylineb ni'n gallu dod heb ystyried, heb feddwl am fawredd yr hyn yn ni'n wneud. Bod ni'n cael dod gyda'n gilydd fel dy eglwys di i addoli y Duw byw. Y Duw tad, mab ag ysbryd lan. Arglwydd ni yn gweddio bydd y ysbryd di yn presynoli hun gyda ni heno yn y fath modd fel bod pob un ohono ni yn ymwybodol. Bod ni'n dod ger dy fron di, bod ni yn ystyrlon ac yn ddisgwylgar. Arglwydd ni'n diolch i ti bod ti'n un dy fawredd sydd am ymwneud â phobl fel ni. Ni'n diolch i ti am atgoffa ni am hynny bore yma. Bod ti'n fodlon dod ato ni pan does neb arall yn fodlon gwneud. A bod Crist wedi rhoi ei hun trosto ni. O Dduw, ni'n gweddio neu di ddwy'n realiti'r pethau yma i ni. Nid yn unig fel gwirioneddau ni'n credu, ond yn brofiad yn ein calonau ni. O arglwydd felly, bydd gyda Emyr heno, bydd gyda ni ac yn gweddio byddai'r cyfan wrth dy fodd di ac ydw'i clod i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rod. O'n i'n mynd i ganu rhif 535 yn y llyfr ymynau. Mae'r ymdrech yn parhau. Mae ngobaith bron llesgau. Caled ydyw brwydro cyd ar ddrwgalon ac ar byd. Ti fi gynt ar galfar i gwrando ar fy nghri. Holl alluog fraich fy niw gadw eiddyl un yn fyw. Ni'n meddwl eto heno am y frwydr ysbrydol. Brwydr sydd yn gallu bod yn galed, yn ymdrech. Ac ar adegau falle bod ni'n teimlo bod ni'n llescau, bod ni'n wan ac a bron yn barod i roi lan. Ond, y reswm wedi dewis yr Emyr yma i ddechrau, mae'r ail bennill, y llinell olaf ond un, buddugoliaeth. Buddugoliaeth fydd fy nghân, gyda saint yn nefoedd lan. Dyna'r anogaeth i ni heno, mae yna fuddugoliaeth yn ein disgwyl ni, felly dyfal barhewch. Ond ni sefyll a ni ganu gyda'n gilydd.
Mae C.S. Lewis yn gorffen ei gyfres o lyfrau Narnia gyda y llyfr The Last Battle. A fi'n siŵr bod yr adran ni'n mynd i fod yn troi ati nawr yn ei feddwl wrth iddo fe ysgrifennu y llyfr yna. Dyna ni'n mynd i feddwl am heno yw'r frwydr fawr olaf a'r buddigoliaeth terfynol yna sydd i ddod. Felly ni'n troi at lyfr y Datguddiad. A mae'n i ddechrau darllen ym mhenod 19. Wnaethon ni gyfeirio wythnos diwetha yn dod at yr disgrifiad yna yng nghanol pennod 19 o'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n ymddangos y marchog ar ei geffyl gwyn gyda byddinoedd y nef yn ei ddilyn. Nawr ni'n mynd i ddarllen ymlaen o pennod 19 adnod 17 ymlaen trwy y bennod nesaf ac i ddechrau pennod 21. Mae'r darlleniad chydig yn hirach heno. Fi'n gwneud bach o schoolboy error, biting off more than I can chew. Mae'n destun mawr fan hyn. Llwn ni gael sawl pregeth, ond dyma o'n i'n teimlo yr unig ffordd i orffen y gyfres yma gyda'n gilydd. Felly gobeithio bydd y bregeth ychydig yn fyrrach. Ond ni droi Datguddiad 19, y dechrau'n adnod 17. Dyma air Duw. Yna gwelais angel yn sefyll yn yr haul, a gweiddodd â llais uchel wrth yr holl adar oedd yn hedfan yng nghanol y nef, dewch, ymgasglwch i wledd fawr Duw. Cewch fwyta cnawd brenhinoedd, cnawd cadfridogion, cnawd y cryfion, cnawd ceffylau a'i marchogion, a chnawd pawb, yn rhyddion ac yn geithion yn fach ac yn fawr. Gwelais y bwystfil, a brenhinoedd y ddeiar a'i byddinoedd wedi ymgasglu i ryfela yn erbyn marchog y ceffyl a'i fyddin. Daliwyd y bwystfil ac ynghyd ag ef y gau broffwyd, oedd wedi gwneud arwyddion gwirthiol o'i flaen i dwyllo y rhai oedd wedi derbyn nod y bwystfil ac addoli ei ddelwyf. Bwriwyd y ddau yn fyw i'r llyn tân, oedd yn llosgi a brwmstan. Lladdwyd y gweddill a'r cleddyf oedd yn dod allan o enau marchog y ceffyl, a chafodd yr holl adar ei gwala o'i cnawd hwy. Gwelais angel yn disgyn o'r nef, a chanddo'n ei law allwedd y dyfnder a chadwyn fawr. Gafeilodd yn y ddraig, yr hen sarff sef diafol a Satan, a rhwymodd hi am 1000 o flynyddoedd. Bwriodd hi i'r dyfnder, a chloi'r pwll a'i selio arni rhag iddi dwyllio'r cenhedloedd eto. Nes i'r 1000 blynyddoedd ddod i ben. Ar ôl hynny rhaid ei gollwng yn rhydd am ychydig amser. Gwelais orseddau ac yn eistedd arnynt y rhai a rhoddwyd iddynt awdurdod i farnu. Gwelais hefyd eneidiau y rhai a ddienyddiwyd ar gyfrif tystiolaeth Iesu ac ar gyfrif Caerdydd. Nid oedd y rhain wedi addoli'r bwystfil na'i ddelwyf, na chwaith wedi derbyn ei nod ar ei talcen ac ar ei llaw. Deithant yn fyw a theirnasu gyda Christ am 1000 o flynyddoedd. Ni ddaeth gweddill y meirwn fyw nes i'r 1000 blynyddoedd ddod i ben, a dyma'r atgyfodiad cyntaf. Gwyn ei fyd a sanctaidd y sawl sydd ar rhan yn yr atgyfodiad cyntaf. Nid oes gan yr ail farwolaeth awdurdod arnynt, ond byddant yn offeiriaid Duw a Christ, a theirnasant gydag ef am y 1000 blynyddoedd. Pan ddaw'r 1000 blynyddoedd i ben, caif Satan ei ollwng yn rhydd o'i garchar, a daw allan i dwyllio'r cenhedloedd ym 4 ban y byd, sef lluoedd Gog a Magog,
a'i casglu ynghyd i ryfel. Byddant mor niferus a thywod y môr. Cyrchasant dros wyneb y ddeiar ac ymgylchynu gwersyll y saint a'r ddinas sy'n annwyl gan Dduw. Ond disgynodd tân o'r nef a'i difan llwyr. A bwriwyd y diafol twyllwr y cenhedloedd i'r llyn tân a brwmstan, lle mae'r bwystfil hefyd ar gau broffwyd, yno cant ei poenydio ddydd a nos byth bythoedd. Gwelais orsedd fawr wen, a'r un oedd yn eistedd arni, hwnnw y ffoesau'r ddeiar ar nef o'i oedd a'i gadael heb le. Gwelais y meirw yn fawr a bach yn sefyll o flaen yr orsedd, ac agorwyd llyfrau. Yna agorwyd llyfr arall, sef llyfr y bywyd. A barnwyd y meirw ar sail yr hyn oedd yn ysgrifenedig yn y llyfrau yn ôl ei gweithredoedd. Ildiodd y môr, y meirw oedd ynddo, ac ildiodd marwolaeth a Heidis y rai oedd ynddynt hwy, ac fe'i barnwyd pob un yn ôl ei weithredoedd. Bwriwyd marwolaeth a Heidis i'r llyn tân. Dyma'r ail farwolaeth, sef y llyn tân. Pwy bynnag ni chafwyd ei enw yn ysgrifenedig yn llyfr y bywyd, fe'i bwriwyd i'r llyn tân. Yna gwelais nef newydd a deiar newydd. Oherwydd roedd y nef gyntaf a'r ddeiar gyntaf wedi mynd heibio, ac nid oedd môr mwyach. A gwelais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch, wedi ei thecau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn Dduw iddynt. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. A mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Yna dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, wele, yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Dywedodd hefyd, ysgrifenna, oherwydd dyma eiriau ffyddlon a gwir. A dywedodd wrthyf, y mae'r cwbl ar ben. My fi yw alpha ac omega, y dechrau a'r diwedd. Rhodda fi i'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynon dŵr y bywyd. Caiff y rhai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn. Byddaf yn dduw iddynt, a byddant hwythau yn blant i mi. Ond y llwfr, y di-gred, y ffiaidd, y llofruddion, y peteinwyr, y dywiniaid, yr eilyn addolwyr, a phawb celwyddog. Ei rhan hwy fydd y llyn sy'n llosgu gan dan a brwmstan. Hynny yw, yr ail farwolaeth. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf rhif 4. Bererin
Llesg llyddedig yng nghanol brwydrau sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig, roes bron a chario'r dydd, na lofwrhaid y galon, cei goncwest yn y man. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eirio ar dy ran. Na ni sefyll i ganu. Ac o'n i weddio dyn gilydd. O arglwydd yn Duw, i ni diolch i ti am yr adran, neu'r adrannau ni wedi darllen heno. Diolch am lyfr Datguddiad. A bod ti yn Dduw sydd wedi datguddio'r pethau yma i ni. Ac arglwydd ni'n cyffesu fod yna rannau o dy air, fel y rhan ni wedi darllen heno, lle mae yna rhyw ddirgelwch. Ni ddim gwaith yn deall popeth yn llwyr. Dad, mae hynny wedi bod yn wir wrth i ni ystyried yr frwydr ysbrydol yma. Mae yna rai pethau i ni ddim yn deall yn iawn, arglwydd. Mae yna bethau ti ddim wedi datguddio i ni, pethau i ni am ba bynnag reswm ddim angen gwybod a ddim fod i wybod. Ac arglwydd, mae'r pethau hynny'n perthyn i ti. A ni'n ymddiried yno ti. Yn dy gynllun di, yn dy ddaioni a yn dy gariad i ti ag ato ni. Arglwydd, sut gallwn ni amau dy gariad? Pan rwy ti wedi rhoi yr arglwydd Iesu Grist ein mwyn ni. Ond dad, mae yna bethau sydd yn eiddo i ni.
Pethau rwy ti wedi datguddio, a arglwydd felly ni'n gofyn, bydd y geiriau ni wedi darllen heno, ac yr pethau eraill ni wedi gweld dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha am y frwydr ysbrydol ni'n gweddio, bydden nhw'n helpu ni. Arglwydd ni'n diolch i ti bod yna fuddugoliaeth. Ni'n diolch i ti fod yna gonquest. Ni'n diolch i ti fod yr arglwydd Iesu Grist, y gŵr sy'n gwisgo'r goron, yr un sydd yn barod wedi ennill y dydd trwy ei atgyfodiad. Ni'n diolch fod yn awr yn eiriol trosto ni. A'i fod yn mynd i ddychwelyd rhyw ddydd, i wneud pob peth yn newydd, i gosbi drygioni ac i gasglu ei bobl ynghyd. Ac arglwydd felly ni'n gofyn arna ti i'n nerthu ni. Os oes rhywun yma heno, neu rhywun yn gwrando dros y we sydd yn dal i fod yn brwydro yn dy erbyn di, yn dal i fod mewn gwrthryfel, yn dal i fod yn bell, ac yn gwynebu dy farn di, arglwydd trigger ha. Ac arglwydd ar wneud i galw nhw ato ti dy hun, heno nawr. Arglwydd i ni sydd yn credu, arglwydd ni'n dod ato ti yn ein gwendid, yn ein ffolineb, yn ein styfnigrwydd. Arglwydd, ni'n dod ato ti fel llwch y llawr. Gan ddiolch dy fod ti trwy dy ras yn ein galw ni i etifeddiaeth dragwyddol, ac yn ein mabwysiadu ni i fod yn blant i ti. Dad, mae'r newyddion yma mor dda, mor ryfeddol, a ni'n diolch i ti heno am rai fel Lydia yn Slovenia, yn drechu i rannu'r gair yma ac i helpu myfyrwyr ac annog y gwaith yna. Dad, ni'n gweddio bod ni ddim wedi cael clywed ganddi yn yr oedfa, ni'n diolch amdani ac yn gweddio wneud i chynnal hi yn y frwydr ysbrydol, a ni'n gweddio wneud i roi llwyddiant i'r gwaith yn Slovenia. A byddwn ni'n clywed am waith mawr o'r ysbryd. Byddwn y fendith amlwg ar y gwaith, a bydde llawer iawn o bobl yn y wlad honno, nid yn unig myfyrwyr, ond o bob oed yn dod i dynabod di. Ac arglwydd yna yw yn gweddi ni am bob rhan o'n byd. Bydde di yn dymchwel cadarnleoedd Satan, ac y bydde dy deyrnas di yn dyfod mewn grym ac yn amlwg i weld ym mhob man. Arglwydd, derbyn ein mawl ni a'n diolch ni felly. Tostyria wrthon ni nawr. A bydd yn agos yn y munudau nesaf yma, rôd ysbryd glân i ni, mwyn i ni gael deall a chlywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Da derbyn ni yn enw Crist. Amen. Amen. Nesaf ni'n mynd i ganu rhif 36 yn yr atodiad. Ni wedi canu a sawl gwaith yn ystod y gyfres yma. 36, o eglwys cod a gwisg darfogaeth di. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu, dyn gilydd.
Felly ni'n dod heno at ddiwedd y gyfres yma ar y frwydr ysbrydol. Falle i rai ohoni fod y gyfres di teimlo fel brwydr ar adegau, i chi wrth rando, i fi ar adegau wrth bregethu. A wrth gwrs, mae yna fwy i'w ddweud. Ond i fi di trial ymgymryd ar pwnc i'r gorau o'n i'n gallu. Ac wrth gwrs, fi eisiau pwysleisio, wrth i ni ddod i'r diwedd nawr, mae nid theori yw'r hyn ni wedi bod yn trafod. Nid cyfres o bregethau a negeseuon gyda'r bwriad o ddiddanu yw'r rhain wedi bod. Ni wedi bod yn ystyried rhywbeth sydd yn reality. Ydy mae'n frwydr ysbrydol? Oes, mae yna llawer o elfennau o'r frwydr yma sy'n anweledig, ni methu gweld nhw, ac eto ni yn sôn am rhywbeth real. Mae'r pethau hyn ni wedi bod yn darllen, ni wedi neidio gwmpas y Beibl yn edrych arnyn nhw, maen nhw yno wedi ei datguddio gan Dduw i ni, wedi ei cofnodi gan ddynion i ni, ein mwyn ni. Mwyn i ni nid jyst i darllen nhw neu gwrando arnyn nhw, ond mwyn i'n harfogi ni, a'n paratoi ni. Mwyn i ni allu ymladd y frwydr yma, a sefyll yn gadarn tan y diwedd. Nawr, os chi wedi bod gyda ni ar hyd y misoedd, chi'n gwybod yn fras, be ni wedi edrych arno, ni wedi dechrau gyda meddwl yn gyffredinol yn dod am y rhyfel, natur y rhyfel. Nathon ni weld yn fuan iawn yr capten yma, yr arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd, wedi ennill y dydd yn barod trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Yna nathon ni dreulio chydig o amser yn meddwl am y fyddin, y rhai sydd yn brwydro ar ochr yr arglwydd. Yna nathon ni feddwl am ein gelynion ni, y rhai sy'n gwrthwynebu gwaith yr arglwydd. Nathon ni feddwl am yr arfogaeth mae Duw wedi darparu ar ein cyfer ni fel unigolion ac fel eglwys. Ac yna'n fwy diweddar nathon ni weld yr gorffwys sydd i'w gael i'r milwr a'r can, neu'r caneuon mae Duw wedi roi i ni fel byddin. A falle wrth i ni fynd trwy'r pynciau yma, bod chi wedi bod yn meddwl eich hun, wel, tybed beth fydd nesaf, tybed lle i ni yn mynd nesaf, ac mae hynny'n beth iawn i'w holi, ond fi'n siŵr i lawer ohono ni, oedd dim amheuaeth lle o'n i'n mynd i orffen. A gallai weid yn sicr i fi, wrth i ni bregethu, bydd i addasu'r gyfres chydig bach fan hyn fan draw, ond oedd dim amheuaeth lle o'n i'n mynd i orffen. A dy hynny ddim yn wir ym mhob ryfel, ydy e? Chi'n meddwl am bobl yn Ukraine, heno, di bod mewn ryfel ers sawl blwyddyn bellach, a gobeithio yn falle bydd e'n dod i ben, ond ddim yn glir. Siwr mae hwn yn mynd i droi allan. Ond ni mewn sefyllfa hyfryd, breintiedig heno. Ni'n gwybod y diwedd yn barod, fod e ddim di cyrraedd eto. Ni'n gwybod y diwedd yw buddugoliaeth. Buddugoliaeth. I ddefnyddio darlun, fi'n siŵr bod lot o'n ni wedi clywed y darlun yma'r blaen, hynny yw, mae D-Day wedi bod ar y groes. Mae Crist trwy ei atgyfodiad, mae wedi ennill y dydd yn barod, a beth i ni'n disgwyl am nawr yw VE-Day, pan mae'r fuddugoliaeth terfynol, llwyr, clir, yn cael ei weld. A dyna fi eisiau troi ein sylw ni ato heno yma. Nawr, y pwynt cyntaf fi eisiau i nodi yn y darn darllenon ni yw'r brwydro. A beth sydd rhaid i ni sylweddoli wrth ddod i ddiwedd y gyfres yma yw fod brwydro tan y diwedd. Okay? Mae brwydro tan y diwedd. Mae angen i ni baratoi'n hunan ar gyfer hyn. Mae'r brwydro yn mynd i barhau.
Mae yna rai ryfeloedd hir, o'n i'n sôn am Ukraine, mae'n barod i bod yn brwydro fyna ers rai blynyddoedd, ond mae rai ryfeloedd yn mynd ymlaen yn dyn nhw, sawl cenhedlaeth. Mae yna ryfel enwog yma yn Ewrop, yr 100 Years' War, nath e bara'n hirach na camlynedd mewn gwirionedd, mae'n ymlaen, a mae'n siŵr i rai oedd yn ymladd yn y brwydrau hynny, oedd e'n teimlo yn ddiddiwedd. Nawr, mae yna ddiwedd yn dod, ond nawn ni ddod at hynny mewn moment, ond tan y diwedd, tan ddydd y farn, tan fod yr arglwydd Iesu Grist yn dychwelyd i wneud pob peth yn newydd, hynny yw tan bod ni'n cyrraedd penod 21, mae dyn ni penodau 19 ac 20, mae'r brwydro yn parhau. Os dim amser i edrych yn fanwl arno fe, ond yn yr adrannau ddarllenon ni, wnaethon ni glywed am yr brwydro ac am y frwydr fawr olaf sydd i ddigwydd cyn dydd y farn. Ac o'n i'n gweud, schoolboy era di dewis testyn, dyma rai o'r adnodau mwyaf dadleuol yn y Testament Newydd. Yn arbennig pan ni'n edrych ar yr cyfnod yma o 1000 o flynyddoedd, yr millennium, y 1000 flwyddiant. Lle ni'n clywed fod Satan, y ddraig, y diafol, mae'n cael ei garcharu am gyfnod o amser tan y frwydr fawr ola. Nawr, dim amser fel wedys i fynd yn fanwl. Yn fras, mae yna dair safbwynt fan hyn am sut i ni'n rhoi'r holl brwydro a'r pethau yma at ei gilydd. Okay? Y safbwynt cyntaf yw hyn, bydd Crist yn dychwelyd cyn y 1000 o flynyddoedd. A felly, be mae'r safbwynt yma'n gweld yw fod pethau'n mynd i fynd yn wael iawn yn y byd, edledigaeth mawr, yna fydd Crist yn dychwelyd, bydd Satan yn cael ei rwymo, ac yna fydd yna gyfnod o 1000 o flynyddoedd lle mae popeth yn lewyrchus ac yn braf, ac yna mae Satan yn cael ei ryddhau just cyn y diwedd, cyn dydd y farn. Nawr, mantais y safbwynt yna yw mae pobl sy'n dal y safbwynt yn trial glynu'n agos i'r testun. Ond trial dilyn yn gronolegol yr hyn sy'n cael ei ddisgrifio. Y broblem yw, mae nid rili fel na mae llyfr Datguddiad yn gweithio. Os ych chi wedi darllen trwyddo fe, wnaethon ni fynd trwyddo fe rai blynyddoedd yn ôl, o'r dechrau'r diwedd, chi'n gweld chi methu darllen yn gronolegol un peth ar ôl y llall. Beth i ni yn gweld yw yr un digwyddiadau yn cael ei disgrifio o onglau gwahanol. Ail safbwynt yw bod Crist yn dychwelyd ar ôl y 1000 flwyddiant. Mae'r safbwynt yma, yr post-millennialism, yn gweld bod yna gyfnod o lwyddiant mawr. Bydd yr eglwys yn llwyddo, bydd llawer yn dod i gredu. Yna bydd Crist yn dychwelyd ar gyfer y frwydr fawr ola. Rai falle yma yn dal i'r safbwynt yno. Ac yna mae yna drydydd safbwynt, a hwn byddwn ni'n tueddu i fynd ati, sydd yn gweld y 1000 flwyddiant yma fel cyfnod symbolaidd. Fyddai'n cynrychioli yr cyfnod yma o amser rhwng dyfodiad cyntaf Crist ac ail ddyfodiad Crist. Y dyddiau ola ni'n byw ynddyn nhw nawr, ac yn y cyfnod yma, mae Satan fel petai wedi cael ei rwymo, mae'r Efengil yn mynd allan, a mae pobl o bob llwyth a iaith a chenedl yn dod i gredu. Ac eto ar yr un pryd, mae'r gwrthwynebiad yn parhau. Mae yna frwydro mynd i barhau tan y diwedd pan bydd Crist yn dychwelyd, ac yn y cyfnod just cyn y diwedd bydd yna wrthwynebiad ffyrnig, cryf, a'r holl gelynion fel petai'n ymgasglu at ei gilydd cyn bod Crist yn dod i farnu. Nawr, i ryw raddau, dyn ni ddim yn gwybod. Be sydd yn sicr yw mewn rhyw ffordd neu gilydd, beth bynnag yw union drefn pethau, pryd mae Crist yn dod, pryd mae Satan wedi cael ei rwymo ac yn y blaen. Y pwynt yw, mae'r brwydro yn mynd i barhau.
Falle bydd e'n fwy neu'n llai ffyrnig ar adegau, falle bydd yna fwy o lwyddiant, falle bydd yna fwy o erledigaeth. Ni ddim yn gwybod yn glir. Ond ni yn gwybod bod ein gylynion ni yn mynd i barhau i frwydro tra bod nhw'n gallu. Dyn nhw ddim yn mynd i stopio. Dyn nhw ddim yn mynd i gymryd gwyliau. Dyn nhw ddim yn mynd i gynnig ceasefire. Maen nhw'n mynd i gario ymlaen tan y chwiban ola. Mae tîmoedd chwaraeon yn cael ei annog i wneud hynny, yn dyn nhw. Peidiwch stopio tan y chwiban ola. Peidiwch meddwl o na, allan ni ymlacio nawr. Na, nes bod y chwiban ola, nes bod y diwedd yn glir wedi dod, chi ddim i dynnu'ch llygad chi off y bêl. Chi ddim i dynnu'ch llygad chi off y tîm arall. Mi'n siŵr bod ni gyd wedi cael profiad neu falle wedi gweld fideos o adegau lle mae hynny yn digwydd. Mae tîm yn meddwl, mae'r diwedd wedi cyrraedd, ond dyw'r ref ddim wedi chwythu'r chwiban, a wedyn mae'r tîm yn dyfaru. Maen nhw'n cael ei dal mas. Mae'r fuddugoliaeth yn sicr, ond mae'n rhaid i ni fod yn wyliadwrus tan y diwedd. Mae'r brwydro ni wedi bod yn meddwl amdano fe dros y misoedd diwethaf, mae'n mynd i barhau. Okay? Mae'r bywyd Cristnogol, fi'n siŵr bod chi gyd i clywed yr ymadrodd yma, mae'r bywyd Cristnogol yn marathon, dyw e ddim yn sprint. Mae'n marathon. Mae'r brwydr yma, dyw e ddim just yn skirmish bach byr. Mae'n rhywbeth sydd yn mynd i fynd ymlaen ac ymlaen, a mae eisiau ni fod yn disgwyl hynny. Peidio synnu pan mae'r, hang on, fi wedi bod yn Gristion nawr ers degawdau, a mae dal yn anodd. Ydy, mae e. Ydy, achos mae'r brwydro yn parhau tan y diwedd. Felly, beth sy'n mynd i newid hynny? A byddwn ni'n dod i'r ail beth clir ni'n gweld yn y darn yma, sef bod yna farn. Barn sydd yn dod ar y diwedd. Mae yna farn yn dod ar y diwedd. Ni'n clywed yn dyn ni, mae'r disgrifiadau yma, dim amser i'w darllen o to, ond mae'r pawb yn ymgasglu ar gyfer y frwydr fawr ola. Ond ffolineb llwyr yw yn dyfa. Mae'r fuddugoliaeth yn perthyn i'r arglwydd. Mae'r diafol a'r dilynwyr eraill, maen nhw'n gallu parhau i frwydro cymaint a maen nhw moyn tan y chwiban ola, ond pan mae'r chwiban ola yna'n dod, pan mae'r diwedd yn dod, pan mae'r arglwydd yn dychwelyd, pan mae dydd mawr ac ofnadwy yr arglwydd, pan mae dydd y farn yn dod, dyna bydd diwedd y gwrthwynebiad yn dyfa. Nethych chi sylwi falle wrth i mi ddarllen, hynny mae'r holl gelynion yma, chymod, it's a who's who o elynion. Ni'n clywed wrth gwrs am y diafol, yr sarf, y satan, y ddraig, mae sawl enw'n cael ei roi, ond mae yno. Ni'n clywed am, sawl cyfeiriad at y cnawd yn does. Hefyd, yr cnawd pechadurus yna sydd dal yn brwydro'n erbyn Duw. Mae'r byd yno, ni'n clywed am yr bwystfil, yn dyn yr bwystfil yma, ysbryd yr angrist, ysbryd sydd yn gwrthwynebu Duw, am y holl frenhinoedd y ddeiar yno'n dilyn y bwystfil. A mae'r gau broffwyd yn adnod 20, yr un yma sy'n fel peta'n cynrychioli, gau athrawiaeth a gau grefydd. Maen nhw gyd yno yn gwrthwynebu'r arglwydd. Pob pwer ysbrydol drygionus yn y nef ac ar y ddeiar a maen nhw'n gwrthsefyll yr arglwydd tan y diwedd. Ond beth yw ei diwedd nhw? Y llyn tân. Ni'n clywed yn pennod 19, adnod 20. Bwriwyd y ddau'n fyw i'r llyn tân oedd yn llosgi a brwmstan. Lladdwyd y gweddill a'r cleddyf oedd yn dod allan o enau marchog y ceffyl. A chafodd yr holl adar ei gwala o'i cnawd hwy a wedyn pennod 20, adnod 10. Bwriwyd y diafol, twyllwr y cenhedloedd i'r llyn tân a brwmstan, lle mae'r bwystfil hefyd ar gau broffwyd.
Yno cant ei poenydio ddydd a nos byth bythoedd. Ac yna, pan ni'n darllen ymlaen, ni'n clywed fod adnod 13. Ildiodd y môr y meirw oedd ynddo, ildiodd marwolaeth a Heidis y rai oedd ynddy'n twy. Fe'i barnwyd, pob un yn ôl ei weithredoedd. Bwriwyd marwolaeth a Heidis i'r llyn tân. Dyma'r ail farwolaeth sef y llyn tân a pennod 21, adnod 8. Y llwfwr, y digred, y ffiaidd, y llofruddion, y peteinwyr, dywiniaid, eilyn a ddolwyr, phawb celwyddog. Ei ran hwy fydd y llyn sy'n llosgi gan dan a brwmstan. Hynny yw yr ail farwolaeth. Mae nhw'n eiriau sydd fod i'n sobri ni. Gweld, mae'r arglwydd yn dduw cyfiawn. Mae'r arglwydd yn dduw sanctaidd. Mae yna ddydd o farn yn dod a bydd neb yn gallu osgoi na dianc rhag ei farn. Does yna ddim un gelyn sydd ddigon cryf i wrth sefyll yn y dydd hwnnw. Diwrnod brawychus. Diwrnod pan bydd pawb, pob un person, yn cael ei galw o flaen yr orsedd i roi cyfrif. Bydd nhw o flaen y lle barn ac yn rhoi cyfrif am yr hyn maen nhw wedi wneud. Ni'n clywed y disgrifiad yma'n dini bod yna llyfrau yn cael ei agor. Beth yw'r llyfrau yma? Wel, llyfr eich bywyd chi a fy mywyd i. Y popeth amdano ni'n dod yn agored. Maen nhw'n dweud yn dini bod yr cwmnïau mawr yma'n casglu data arnoch chi a fi. A byddwn ni siŵr o fod yn synnu faint mae Google a'r cwmnïau eraill yma'n gwybod amdanoch chi a fi. A dwi ddim yn cymharu i'r diwrnod yma, ydy e. Mae rhywbeth dyfnach fan hyn, fwy trylwyr fan hyn. Yn y dydd hwnnw, ger bron yr arglwydd, bydd popeth, ein holl meddyliau cudd ni, ein holl gweithredoedd dirgel ni. Ac bydd y rai hynny sydd yn y dydd hwnnw yn ei pechod. Bydden nhw'n cael ei barnu, ac i yn cael ei taflu i'r llyn tân. A dyna mae pechod yn ei heiddi, chi'n gweld. Mae rhaid i ni sylweddoli hyn, a welon ni hyn reit nôl ar ddechrau'r gyfres yn dod. Dyna mae gwrthryfel yn erbyn Duw yn gofyn amdano fe. Os chi'n gwrthod yr arglwydd ac os ych chi ddim eisiau fe, yna chi'n dewis hyn. Ond mae yna lyfr arall yn cael ei agor hefyd yn does. Adnod 12 o pennod 20. Yna agorwyd llyfr arall, sef llyfr y bywyd. Adnod 15, pwy bynnag ni chafwyd ei enw yn ysgrifenedig yn llyfr y bywyd. Fe'i bwriwyd i'r llyn tân. Mae yna farn yn dod ar y diwedd, yn sicr. A'r unig ffordd i ni gael dianc a cael ein hachub rag y llyn tân yw os yw'n henwau ni wedi ysgrifennu yn llyfr y bywyd. Pwy yw'r rhain? Pwy sydd â'i henwau nhw yn llyfr y bywyd? Wel, y rai sydd wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Y rai sy'n rhoi ei ffydd ynddo fe. Y rai sydd yn dweud oherwydd fod wedi marw yn fy lle i. Fi'n gwybod bod fi yn cael bywyd tragwyddol. Chi'n gweld, mae'r pethau yma ni'n clywed amdano nhw'r pethau erchyll yma sy'n cael ei disgrifio fan hyn, dyna nath Crist ei brofi ar y groes. Y profiad yna o gael ei wrthod gan Dduw, y profiad yna o gael ei gosbi a'i felltithio. Dyna oedd profiad Crist ar y groes, a dyna mae wedi bod yn barod i wynebu mwyn i ni, heno, trwy ffydd, cael ein henwa ni yn llyfr y bywyd.
mwyn i ni heno i beidio cael ein barnu ar sail ein gweithredoedd. Os yw'r arglwydd yn barnu ni ar sail ein gweithredoedd, does dim gobaith gyda ni. Ond os yw'n enwau ni yn llyfr y bywyd, os yw'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist, mae yna obaith. Fan hyn ni'n dod felly i'r pwynt ola yn di ni. I'r Cristion, beth sydd i ddod? I ni fel milwyr yn y fyddin, be sydd yn dilyn y frwydr? Y pwynt ola yw bywyd. Bywyd, mae yna fywyd tu hwnt i'r diwedd. I'r rhai sydd â'i henwau wedi ysgrifennu yn llyfr y bywyd, am beth i ni'n disgwyl? Wel, ym Mhenod 21 ni'n clywed yn di ni. Disgrifiadau a darluniau. Gallwn ni ddarllen ymlaen, nes i penderfynu stopio'n chi'n darllen ymlaen Pennod 21 ac yna mewn i Pennod 22 a'r pethau anhygoel yma. Na ddim darllen to, ond just triwch pigo nhw mas yn eich Beiblau. Mae yna nefoedd a dear newydd. Mae'r byd yma wedi cael ei ddinistrio gan bechod yn do. Olion rhyfel a gwrthdaro a drygioni ym mhob man, ond mae yna nefoedd a dear newydd. Ni'n clywed fod preswylfa Duw a dyn yn mynd i fod gyda'i gilydd, dim gwahanu mwyach, dim pellter mwyach. Ni'n clywed fod yr arglwydd ei hun yn adnod 4 mynd i sychu pob deigryn o'i llygaid hwy. Dim marwolaeth mwyach, dim galar mwyach, dim tristwch na llefau na phoen mwyach. Ni'n clywed fod pob peth yn cael ei gwneud yn newydd. Mae'r pethau cyntaf di mynd heibio, a nawr mae pob peth yn newydd. Ni'n clywed fod e'n mynd i roi dŵr i'r sychedig. Ni'n clywed fod e'n mynd i'n mabwysiadu ni'n llawn. Hynny ni wedi mabwysiadu'n barod trwy ffydd yng Nghrist, ond ni'n mynd i brofi hynny. A bydd pob tras o bechod wedi difa am byth. Dyna'n gobaith ni heno. Mae yna rai ryfeloedd a fi'n siŵr pan mae'r cwbl ar ben, yn siŵr fod rai o'r bobl sydd wedi bod yn brwydro yn holi hunan, oedd e werth e. A niwch chi'n edrych ar rai o'r lluniau mewn rhan o'r byd heddi, a mae yna ddinistr sydd mor fawr, a'r cwbl sydd ar ôl yn rai o'r llefydd yma yw adfeilion. Oedd e werth ymladd dros hyn. Chymod, mae ryfel drostodd weithiau, ac yna mae'r gwaith caled yn parhau, achos chi'n gorfod trial ail adeiladu, a falle yn gofyn ar y pwynt yna, ydy e werth e? Oedd e werth e? Os dim amheuaeth fan hyn, os e? Buddigoliaeth. Buddigoliaeth. Bydd e werth e? Bydd pob eiliad yn y frwydr yr ochr yma i'r bedd, yr ochr yma i ddydd y farn, bydd e werth e. Ond sylwch, adnod 7, o Bennod 21 te. Caiff y rhai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn. Mae angen gorchfygu. Be bynnag golygu? Wel, mae Crist wedi gorchfygu. Ni wedi gweld yn barod, mae e wedi ennill y fuddugoliaeth ar ein rhan, ond mae'r Beibl yn dweud nawr bod gennym ni gyfrifoldeb. A cyfrifoldeb ni yw i frwydro, i ddyfal barhau. Fe wedes i ar y dechrau, nid theori yw hyn. Mae hwn yn life or death. Mae brwydro tan y diwedd yn sicr. Mae barn Duw ar y diwedd yn sicr. A mae'r bywyd yma tu hwnt i'r diwedd yn sicr. A felly, beth yw'n ymateb ni? Wel, nid jyst i ystyn ôl, ond dal ati. Dal ati. Mae eisiau ni orchfygu. Mae'n drawiadol na gwe. Mae'n chi'n darllen adnod 8
Y rhybydd terfynol yma am rai fi ddim yn cael mynd i fewn. Y llwfr a'r digrid, nhw yw top y restr. Mae'n tarchu'n od. Mae'n mynd mlaen i sôn am llofruddion a peteinwyr a dywyniad. Wrth gwrs, mae hynny'n ddifrifol, ond yn dechrau y llwfr a'r digrid. Peidiwch gadlu hynny'n disgrifio ni. Yn y frwydr bod ni'n llwfrhau. Yn y frwydr bod ni'n rhoi lan. Yn y frwydr bod ni'n amau. Na, mae'r brwydr yn anodd. Mae'n y fi o ddefaint o'n blaenau ni. Mae'n y ddydd pan fydd y brwydro ar ben, ond nid heddiw'r diwrnod hwnnw. Neu o leiaf nid y foment yma. Felly, ein cyfrifoldeb ni yw glynu wrth yr arglwydd. Bydd ddewr, bydd grif, gwisg yr arfogaeth, cadw dy olwg ar y capten, cymer y cysur yr ysbryd, can y caneuon, dyfa barha. Oherwydd mae'r arglwydd gyda thi. Diolch iddo. Amen. Amen. Gwnawn ni weddio cyn canu. Arglwydd ni'n diolch fod na ddydd pan fydd y brwydro ar ben. A fydd yna orffwys a gledda tragwyddo. A bywyd newydd gyda thi. A heb unrhyw beth i rwystro na tarfu ar hynny. Arglwydd ni'n meddwl am ddisgrifiadau'r Hen Testament, yr proffwydi yn gweld dydd pan fydde pobl yn troi eu harfau mewn i offer garddio ac yn gorffwys o dan pob un o dan ei balmwydd a'i ffigisbryn a'i wynwydden. Arglwydd ni'n deheu am y dydd hwnnw, pan fydd yr arglwydd Iesu wedi dychwelyd, pan fydd y brwydro ar ben, pan fydd barn terfynol wedi i'w wneud, a gallwn ni fwynhau bywyd yn dy gwmni di. Ac arglwydd ni'n gofyn ei di'n cynnal ni tan y dydd hwnnw, neu'r clod i'th enw di. Amen. Amen. Ganwn ni emyn i orffen. Dim gwobre am ddyfalu pa emyn. Rhyd 563 arglwydd arwain trwy'r anialwch. Ni'n meddwl am anialwch bore yma'n dod i fi bererin gwael ei wydd. Nad oes yn ofnerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bydd. Holl alluog ydyw'r un am coed i'r lan. A wedyn, y bennill ola, pan fwy'n myned trwy iorddonen, angau creulon yn ei rym, eithos trwyddi gynt a hunan, pam yr ofnaf bellach ddim. Buddugoliaeth. Buddugoliaeth. Gwna i mi weiddi yn y llif. Na ni sefyll i ganu, dyn gilydd.
Ac nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.